Allez, c'est parti pour le tournoi d'anglais. Avec un petit boost. Allez, c'est parti pour le Ah, retour tournoi son. d'anglais. C'est où? Avec un petit boost. Allez, c'est parti pour le retour son. C'est où? C'est là. Bon, au moins, je sais que ça marche. J'ai le droit de sortir maintenant, j'ai l'autorisation de mes parents. I'm allowed to go out now, I have my parents' permission. Tu as besoin de l'autorisation de tes parents. You need your mince. You need your parents' permission. Let me go to the movie theater with my friends. Laisse-moi aller au cinéma avec mes amis. Laissez-moi aller au cinéma, copain. Il faut que nous rentrions avant qu'il pleuve. We must go home before it rains. I'm removing the paintings before we paint the wall. J'enlève les tableaux avant que nous peignions le mur. Je enlève les tableaux avant que on peigne le mur. Laissez-moi aller au cinéma avec mes copains. Laissez-moi aller au cinéma avec mes copains. Marie insiste pour qu'on la laisse entrer dans l'ambassade sans autorisation. Son fils travaille et veut lui donner son déjeuner. Marie n'a pas le droit d'entrer. Get him out of here before he paints all the wall. Sortez-le d'ici avant qu'il peigne tous les murs. Avant qu'il peigne ce tableau d'éléphant, Bill n'était pas connu. Mais aujourd'hui, tout le monde veut acheter ses peintures. Bill est un artiste. Ferme ton livre avant que j'éteigne la lumière. Non, c'est pas faire, c'est ferme. Ferme ton livre avant que j'éteigne la lumière. Close your book before I turn off the light. We are fed up with you insisting all the time. On en a ma que vous insistez le temps. On en a marre que vous insistiez tout le temps. I'm insisting, but they are not letting me go out. J'insiste, mais ils ne me laissent pas sortir. Bravo, oh je non, peux conjuguer. ma mère a oublié de signer l'autorisation. Oh non, ma mère a oublié de signer l'autorisation. C'est une bonne mère, ça. Oh non, my mom forgot to sign the permission slip. J'enlève les tableaux avant qu'on peigne le mur. I am removing the paintings before we. I'm removing the paintings before we paint the wall. Inutile d'insister, vous perdez votre temps. Useless to insist, you are washing. Ah ouais, c'est quoi? On prononce ça déjà. Washing. Wash. Wasting. Ouais, wasting. J'étais presque. Wasting. His list to insist you are whistling, she wasting
wasting your time. They let their son do everything he wants. It's less leur fils faire tout ce qu'il veut. En gros, non? Before you say no, let me speak. Avant que tu ne dises non, laisse-moi parler. I'm insisting, but they are not letting me go out. J'insiste, mais ils ne me laissent pas sortir. Before you say no, let me speak. Avant que tu dises non, laisse-moi parler. I'm insisting, but they are not letting me go out. J'insiste, mais ils ne me laissent pas sortir. Voilà, c'est mieux. Next. Pour changer la date. Ah, je sais pas si j'ai mis la playlist. Ça, c'est bon. Et sur Twitch. Allez, sur Twitch, c'est bon aussi. Comment je peux faire pour remercier? Pourquoi il n'y est plus? Bon, je sais pas. Je ne sais pas. Tu achèteras une baguette et rien d'autre. Ah non, il faut écrire en français. Tu achèteras une baguette et rien d'autre. You will buy a baguette and nothing else. Pour notre sécurité, ils ont fait du babysitting avant que nous plongions. Non, ils ont vérifié les appareils. For our security, they checked the devices before we went stealing. Le restaurant est ouvert, cependant il est complet. The restaurant is open, however it's full. Mon nouveau collègue est très sympa, il est cependant un peu brillant, c'est ça. My new colleague is very nice, he is however a little noisy. Ferme la porte avant que le chien du voisin entre. Ferme la porte avant que le chien du voisin. Je sais pas si c'est pas un entre qu'ils ont dit. Un entre, c'est ça. Close the door before the neighbor's dog goes in. You will buy a baguette and nothing else. Tu achèteras une baguette et rien d'autre. Let's leave before he picks up all the leaves in the park. Partons avant qu'il n'enlève toutes les feuilles du parc. Ramasse, pick up. Arrête-le okay. Avant qu'il plonge dans la piscine.
I do what I want and nothing else. Je fais ce que je veux. Ce. C'est pas ça. I do what I want. Pour moi, il est écrit je fais ce que je veux et rien d'autre. Donc, eux, ils les traduisent par je fais ce dont j'ai envie et rien d'autre. Rien autre. J'ai oublié moi au début. Ouais, ça marche. Tu achèteras du chocolat, à moins qu'il en reste. Tu achèteras du chocolat. À moins qu'il n'en reste. You will buy chocolate unless there is some left. Look, the delivery man when he's arriving. Regarde la voiture. Voiture. Du livreur. Livreur. C'est la camionnette. Voiture. Camionnette. Du. Livreur. Arrive. Regarde la camionnette du livreur arrive. Il sait bien cuisiner, cependant il ne prépare jamais de repas chez lui parce qu'il est paresseux et qu'il préfère commander à manger. Cette personne ne fait pas de plat chez elle, chez lui. The delivery man refuses to live without a tip. Le livreur refuse de partir sans pourboire. À moins qu'il en reste dans la cuisine, il faut que le livreur apporte 10 kilos de farine au chef. C'est pour faire les gâteaux du mariage. Le chef aurait besoin d'une livraison de farine. La livreuse a laissé les paquets devant la porte. Est-ce que c'est the delivery woman left the packages in front of the door? Yeah, c'est ça. Close the door before the neighbor's dog comes in. Ferme la porte avant que le chien du voisin entre. J'achèterai du pain à moins qu'il en reste. I will buy some bread. At least there is some. J'ai oublié left. I will buy some bread. Ça c'est bon. C'est une less, but at least. Moi. Ah. In this, there is some left. Ferme la porte avant que le chien du voisin entre. Close the door before the neighbor's dog goes in. Let's leave before he picks up all the leaves in the park. Partons avant qu'il... C'est qu'il enlève, je crois que c'est ça, je sais plus. Non, c'est ramassé. Avant qu'il ramasse toutes les feuilles. Tu achèteras du chocolat, à moins qu'il en reste. Ah, c'est qu'il en reste. You will buy. Chocolate in this, there is some left. J'achèterai du pain à moins qu'il en reste. I will buy some bread. In this, there is some left. Let's leave before he picks up. Holds the leaves in the park. Partons avant qu'il ramasse
toutes les feuilles du parc. Tu achèteras du chocolat, à moins qu'il en reste. He will buy chocolate unless there is some left. Allez, next. Ah, problème est que j'ai un bonus. Une minute, il reste. Qu'est-ce que c'est cette histoire? C'était un bonus de 30 minutes, il finit une minute. Ou alors, ça fait dans 15 minutes, c'est fini, et puis ça remet en 2-15. Ils ont dû faire ça, les développeurs, pour faire de temps. Le crocodile. Ce crocodile. Tu crois que je vais essayer de nier si ce crocodile me... Mort. Ah, je crois, ouais. You think I am going to bleed if this crocodile bites me? Cueillir, c'est prendre les fruits quand ils sont encore sur l'arbre. To pick. Déguster, c'est manger ou boire quelque chose lentement pour en sentir tous les goûts. Ça doit être ça. Divon. To savor. Les gens ont parfois un poisson rouge comme animal de compagnie. A goldfish? Non, c'est ça, il me semble. Et non, c'était ça, goldfish. Hein? Bien qu'elle coûte 1000 euros, cette crème est inutile. Oh non. Mais c'est ça, que c'est ça, et c'est pas ça. Heaven thought it costs 1000 euros. Ça c'est bon. This lotion is useless. Tu ne connais pas Fred, c'est mon poisson rouge. C'est drôle en anglais, on dit poisson d'or. Sérieux? That is funny in English, we say goldfish. Donnez à manger à mes deux poissons rouges. Feed my two goldfish. Charlotte ne pêche pas les poissons rouges. Ne pêche pas les poissons rouges. Charlotte don't fish for goldfish. Où sont les framboises que j'avais cueillies? Where are the raspberries? Where are the raspberries I had picked? Cueille les pêches et mets-les dans ce panier. Cueille les pêches et mets-les. In this. And but Ula picks the fishes and put them. Ah, je trouvais ça bizarre. In this basket. Les crocodiles pondent des œufs aussi, tu sais. Crocodiles also. Pondent. Est-ce que c'est ça? Ouais. Crocodiles also lay eggs, do you know? On a dégusté un steak de crocodile à la menthe.
we say word. A mint crocodile steak. Oh, j'ai été on les mangeait aussi vite qu'on les cueillait. We are eating them as fast as we are cooking them. Déguster ce délicieux mélange au petit déjeuner. Savour this delicious mixture at breakfast. Cueillons-les vite avant qu'ils soient pourris. Let's ouais, c'est ça. Let's pick them quickly before they are rotten. To pick. Cueillir. Cueillir. To fight. Battre. Battre. Mustard. Moutarde. To catch. Attraper. Attraper. To pick. Cueillir. Cueillir. Trois. Et trois. Three. Déguster, c'est manger ou boire quelque chose lentement pour en sentir tous les goûts. To savor. Les gens ont parfois un poisson. Goldfish. Bien qu'elle coûte 1 000 euros. Cette crème est inutile. Heaven forbid it costs 1,000 euros. This lotion is useless. Cueille les pêches et mets-les dans ce panier. No, she picks the fishes and put them in this basket. On a dégusté un steak de crocodile à la menthe. We savored a mine crocodile steak. On a dégusté un steak de crocodile à la menthe. Savored. Savored. Ouais, j'étais presque avec savored. Savored. We savored. Savored. We savored a crocodile steak. Non, j'ai oublié menthe. On a dégusté un steak de crocodile à la menthe. We saved a mint crocodile steak. Oh, not good. Alors là, j'ai plus de bonus d'XP, alors qu'il y avait écrit 30 minutes, et ça fait 23 minutes. Ça, c'est étrange. Ceci est très étrange. Tellement étrange que je ne comprends pas. Useless. He has lunch with me. I'm having lunch alone. Depuis qu'il a mangé avec moi, je mange seul. C'est déjeuner. C'est pas depuis ça? Ah non, j'avais mal compris. Ah, moins que il. Donc si j'ai pas compris, je considère que c'est faux. À moins qu'il déjeune avec moi, je déjeune seul. À moins qu'il pleuve ou qu'il neige, Luc partira tôt demain matin pour faire une randonnée et voir le soleil se lever sur les montagnes. Luc ira en randonnée. S'il fait beau. He will eat alone unless we invite him to the restaurant. Il mangera seul à moins que on le resto. Il mangera seul à moins qu'on l'invite au resto. Alice voudrait acheter cet immense château, mais à moins qu'elle veuille gagner au loto, je ne vois pas comment elle pourrait le payer. Alice n'a pas assez d'argent. No hits, no. Don't insist, children. Et non, ne
Insistez pas, les enfants. We must go home before it rains. Il faut que nous rentrions avant qu'il pleuve. Let's have coffee before you prepare this fire. Prenons un café avant que tu prépares ce dossier. Prenons un café avant que tu prépares ce dossier. Ok, why not? Unless you want to be alone, I'm accompanying you. À moins que tu veuilles être seul, je t'accompagne. Tu peux y aller à pied, à moins qu'il pleuve. Tu peux y aller à pied, à moins qu'il pleuve. You can go there by foot in the city rains. The skating rink is closed because the ice melts. Ah, c'est la patinoire. La patinoire est fermée parce que la glace a fondu. I will print the tickets. Unless you print them, j'imprimerai les billets à moins que tu les imprimes. Unless he has lunch with me, I'm having lunch alone. Ah, moi. Que il. À moins qu'il déjeune. Déjeune. Je crois que c'était à moins qu'il déjeune avec moi. Vas-y, écrit with me, donc avec moi, c'est bon. Ah, mais j'ai écrit moi, moins. Déjeune. Alors, ah, moins. Moins. Que il déjeune avec moi, je déjeune seul. Voilà. Tu peux y aller à pied, à moins qu'il pleuve. Tu peux y aller à pied, à moins qu'il pleuve. You can go there by foot unless it rains. Next. Eh ouais, il n'y avait pas de bonus d'XP. Bon, il va falloir que je contacte Duolingo. Ah, allez, perfect. Nous commanderons des fleurs chez le fleuriste. We will order some flower. We will order some flowers at the flower shop. Let's go unless you want to stay here. Allons-y, à moins que tu veuilles rester ici. Ma cousine passe sa vie dans cette parfumerie. My cousins. Spend her life in this perfume shop. Est-ce que la fin est bonne? Non, c'est in this perfume, ça c'est mon sisto. My cousin spends her life. I got a green plant at the florist. Ça doit être, j'ai acheté une plante verte chez le fleuriste.
C'était pas mal le mix entre le mot français et l'anglais. Je passerai au magasin, à moins que tu y ailles. I will spend to the store in this. You go there. J'espère que la fin est bonne. Non, in this you are going there. I will stop by the store. Wow. In this. À moins que tu veuilles être seul, je t'accompagne. Chez ce fleuriste, tu trouveras de beaux bouquets. At this flower store, you will find beautiful bouquet. Wow. Fleuriste. I was stressed, but this walk relaxed me. J'étais stressé, mais cette marche, cette balade m'a détendu. Nous irons chez la fleuriste puis à la parfumerie. We will go to the florist then. Nous irons chez la fleuriste et puis à la parfumerie. We will go to the florist, then to the perfume store. Alors, then to the perfume store, we will go to the florist, then to the perfume store. Ah, c'est ça qu'il faut, then. At this florist, you will find beautiful bouquets. At this florist. Allons, c'est chez ce fleuriste. Tu trouveras de beaux bouquets. Passe chez la fleuriste pour acheter des roses.
Go to the florist to buy some roses. We will go out to eat unless you want to cook. Nous sortirons pour manger à moins que tu veuilles cuisiner. Un bon film au cinéma me détendrait sûrement. A good movie. At the movie theater will relax. We relax me surely. Allez, ça corrigera. A good movie at the movie theater. C'est world. World surely relax me. Ah, j'étais presque. It smells so good in this little perfume store. Ça sentait tellement bon dans cette petite parfumerie. J'ai pris une plante verte chez le fleuriste. I took a green plant at the florist. Nothing relaxes me more than hearing the birds. Rien ne me détend plus que d'entendre les oiseaux. Ça sentait si bon dans cette petite parfumerie. It smells so good in this little perfume store. Ma cousine passe sa vie dans cette parfumerie. My cousin spent her life in this perfume store. Ah, j'ai écrit ça en sperme. Je passerai au magasin, à moins que tu y ailles. I will stop at the store unless you say you are going there. I will stop by the store unless you are going there. Chez ce fleuriste, tu trouveras de beaux bouquets. At this florist, you will find beautiful bouquets. Nous irons chez la fleuriste puis à la parfumerie. We will go at the florist, then at the perfume store. C'est pas hard to. Un bon film au cinéma me détendrait sûrement. Relax. A good movie at the movie theater would certainly relax. Ma cousine passe sa vie dans cette parfumerie.
Ma cousine. My cousin spends her life in this perfume store. Je passerai au magasin, à moins que tu y ailles. I will stop by the store. Unless you go there. Nous irons chez la fleuriste puis à la parfumerie. We will go to the florist, then to the perfume store. Next. Ils peuvent aller jouer dans le jardin, à moins qu'il pleuve. Malheureusement, il pleut souvent ici. Je voudrais vraiment avoir une grande maison aussi belle que celle-ci. Si je viens demain, je t'en amène une pour lui. Si je gagne au loto, je t'en achète une pour lui. If I win the lottery, I will buy you one, promise. On veut y aller tous les deux, à moins qu'il veuille vraiment venir avec nous. À moins qu'il veuille faire autre chose, j'amènerai Rémi à la piscine. C'est une bonne idée, il adore nager. That is a good idea, he loves to swim. On a l'intention d'acheter la même voiture qu'elle, à moins qu'on n'en ait pas les moyens. Il achète tous les tickets pour gagner le loto. Il achète tous les tickets pour gagner le loto. He buys all the tickets to win the lottery. À moins qu'il pleuve ou qu'il neige, Luc partira tôt demain matin pour faire une randonnée et voir le soleil Luc se lever sur les montagnes. En randonnée, s'il fait beau. À moins qu'il veuille m'emmener, je n'irai pas. Unless they want to take me there. I will not go. I will not go, c'est bon. Unless they want to bring me. À moins que son frère lui conseille autre chose, Ben va ouvrir sa boutique de vêtements à côté de la gare parce que le loyer n'est pas cher. Ben va vendre des vêtements. Tu crois qu'on a les moyens d'acheter ce manet? Do you think we have the Alors, c'était quoi ça? Oh, je sais plus comment on dit moyen. To buy this money. Do you think we have some min? The means. Do you think we have the means to buy this money? We will leave tomorrow unless he decides to stay. Nous partirons demain, à moins qu'il décide de rester. Non, c'est il partira. On y va, à moins que tu me conseilles autre chose. Ah non, faut écrire en français. On y va. À moins que tu ne me conseilles autre chose.
On y va, c'est bon, à moins que tu ne me conseilles. J'ai pas conjugué le verbe, autre chose, voilà pourquoi c'est faux. Let's go there, unless you advise something else to me. If I win the lottery, I'm buying this shop. Si je gagne le loto, j'achète ce magasin. With his small salary, he does not have the means for it. Avec son petit salaire, il n'a pas les moyens. Il n'en a pas les moyens. It will be nice unless it rains, of course. Ce sera bien à moins qu'il pleuve, bien sûr. Unless they want to bring me, I will not go there. À moins qu'ils m'y amènent. Amen. Je n'irai pas. Oula, j'écris quoi? Al moins qu'ils m'y amènent. Je n'irai pas. J'écris n'importe quoi. This shop sells designer outfits. Ce magasin vend des vêtements de créateurs. Cette boutique vend des tenues de créateurs. Il achète tous les tickets pour gagner le loto. Il achète tous les tickets pour gagner le loto. He buys all the tickets to win the lottery. À moins qu'il veuille m'emmener, je n'irai pas. Unless they want to bring me, I will not go. Tu crois qu'on a les moyens d'acheter ce manet? Just do it. Do you think we have the means to buy this money? On y va, à moins que tu me conseilles autre chose. On y va, à moins que tu ne me conseilles autre chose. Ah bon? Que tu ne me conseilles autre chose. J'ai pas écrit ça. On y va, à moins que tu me conseilles autre chose. Je sais pas lire ou quoi. On y va, à moins que tu... Ah non, c'est à moins que tu me conseilles. Unless they want to bring me, I will not go. À moins qu'ils veuillent m'amener, je n'irai pas. This shop sells designer outfit. Ce magasin vend des tenues. This shop sells designer outfits. Ce magasin vend des tenues de créateurs. On y va, à moins que tu me conseilles autre chose.
Oh là là, j'ai réécrit que tu ne me conseilles. On y va, à moins que tu me conseilles autre chose. On y va, à moins que tu me conseilles. Eh ben, autre chose. Let's go there unless you advise something else to me. Hard. Allez, let's go. Ah, d'accord, ça en décembre. Il installe une patinoire ici. In December. They install. C'est quoi déjà? Skating ring. Here. Skating ring. Here, ça c'est bon. In December. They install the skating rink here. We are living in Lis. You want to stay? Nous partons à moins que tu veuilles rester. J'ai croisé Manon hier, mais elle était pressée. C'est past, non? Je sais plus. Ah non, c'est run into. I ran into Manon yesterday, but she was in a rush. He will hit alone in this. We invite him to the restaurant. Il mangera seul à moins que nous l'invitions au restaurant. Au restaurant. Le sol était gelé. C'était une vraie patinoire. Freeze. Gelé. Ah, c'est frozen. The floor was frozen. It was a real skating rink. It will be nice in this rain rinse the party. C'était génial. Non, c'est ce sera génial. Ce sera génial. Génial à moins que la pluie gâche la partie. La fête, quoi. Ce sera sympa. À moins que la pluie cache la fête. La patinoire est fermée parce que la glace a fondu. The skating
ring is closed parce que c'est because the heist. Alors, fondu, c'est... Oh, je sais plus. The skating rink is closed because the ice melted. If you run into him, get him, I'm thinking of him. Si tu le croises. Dis-lui que je pense à lui. Si je croise Antoine, je lui passerai le bonjour. If I run into Antoine, I will I will give him my regards. If I run into Antoine, I will give him my regards. Are you buying us tickets for the carousel, Dad? Tu nous achètes des billets pour le manège, papa? Je l'ai croisé dans la rue et on a un peu discuté. Run, run, run. It's a runner. I run into the street and we talked a little and we chat a little. It's a run. I run into him in the street. If I run into Antoine, I will give him my regards. Si je croise Antoine, je lui passerai le bonjour. I will go to the florist unless it's closed on Monday. We will, c'est nous irons. Chez le fleuriste. Nous irons chez le fleuriste à moins qu'il soit fermé. Ah, c'est le lundi. On ira chez le fleuriste à moins qu'il ferme. We are going to the movie theater unless you don't want to. Nous allons au cinéma à moins que tu ne veuilles pas y aller. À moins que vous ne vouliez pas. On va au cinéma, à moins que vous ne vouliez pas. Try again. I run into Léa, who was leaving the forest. J'ai rencontré... Non, c'est j'ai croisé Léa qui sortait de chez le floriste. You won't make fun if I fall at the skating rink. Si je tombe à la patinoire, tu
Ouais, je sais pas, tu ne te moqueras pas si je tombe à la patinoire. Let's go unless you want to rest. Allons-y, à moins que tu veuilles te reposer. En décembre, il installe une patinoire ici. In December, they install a skating rink here. J'ai croisé Manon hier, mais elle était pressée. I ran into Manon yesterday. But she was in a rush. Génial. Formidable. I run. Je me rappelle plus de ce verbe run, c'est run. Ça doit être run. Le sol était gelé, c'était une vraie patinoire. The floor was frozen. It was a real skating rink. It will be nice in this rinse the party. Non, c'est ce sera. Ce sera bien. À moins que la pluie gâche la fête. À moins que la pluie gâche la fête. Est-ce que c'est bon ça? À moins que la... j'écris pluie, rue de pluie, gâche la fête. Ce sera sympa. On ne peut pas dire ce sera bien. Et ça aurait été good. La patinoire est fermée parce que la glace a fondu. The skating rink is closed because the ice. Melted. Because it melted. Si je croise Antoine, je lui passerai le bonjour. C'est run. If I run into Antoine, I will say him my regards. I will give him my regards. Je l'ai croisé dans la rue et on a un peu discuté. I run into him in the street and we chat a little. We will go to the florist unless it's closed on Monday. Nous irons chez le fleuriste, à moins que ce soit fermé le lundi. Alors, c'est on ira chez le fleuriste, à moins qu'il soit... Non, c'est à moins qu'il ferme le lundi. We are going to the movie theater unless you don't want to. Nous allons au cinéma We are going to the movie theater unless you don't want to We are going to the movie theater unless you don't want to
Alors, we are going to the movie theater. Alors, nous allons au cinéma, à moins que vous ne vouliez pas. You won't make fun if I fall at the skating rink. Tu ne te moqueras pas si je tombe à la patinoire. Et si tu tombes, tu te relèveras. J'ai croisé Manon hier, mais elle était pressée. I ran into Manon yesterday, but she was in a rush. It will be nice unless rain wins the party. Ce sera sympa, à moins que la pluie gâche la fête. Si je croise Antoine, je lui passerai le bonjour. If I run into Antoine, I will give him my regards. Yeah. Alors, qu'est-ce qu'ils ont dans le tournoi là? Ah bon? Il reste une heure. Quelle heure il est? 8 heures. Ok. Break time. Little break time. I will come back in 10 minutes.